what is non-consensual, intimate imagery, deepfake pornography content of victims. We're headed to Noise Studio right now. We're going to shoot with Komnas Perempuan at 3 p.m. with Mbak Ami. And yeah, hopefully it goes well today. Have my notes and questions and talking points that I feel like are important to bring up. My name's Indah Gunawan. People know me more as Indah G, and I am a full-time content creator. I gotta talk this way, I'm quite popular on TikTok, I will say. Aduh, kayaknya nggak banget deh kelakuannya pelakor dijadiin contoh buat bagaimana bisa mendapatkan cowok. Men will sexually harass women and girls wearing anything, anywhere, any time of day, and this has been empirically proven by government data. I have a podcast show called The Indah G Show, where I'm the main host of it. Bahasa Indonesia itu sebenarnya bahasa yang miskin kosakata. Being a religious scientist are two conflicting interests. Should a woman be responsible for a male's perverted fantasies? The show has always focused on taboo and controversial topics. Iya. I was making sure. Oh my gosh. Hi, nice to meet you. Halo, salam kenal. Ini ada si Mbak Ami dari Komnas Perempuan. Selamat datang ke acaranya dan thank you so much for being here today. I'm sure you guys are familiar with the term KBGO ya, KBGO, kekerasan berbasis gender online. Could you paint us like a general overview? Jadi kekerasan berbasis gender online itu adalah setiap bentuk kekerasan yang menyasar perempuan karena ia perempuan, difasilitasi, dilakukan melalui atau diperburuk dengan teknologi informasi dan komunikasi. You don't sign up to do the kind of career that I do and expect that it's not going to come with a lot of backlash and that you're not going to get a lot of hate comments and hate messages. I wake up to hate comments and even death threats, rape threats, men threatening to create deepfake pornographic images of me. Istilah KBGO ini kan baru muncul mungkin 2017 ke sini. Tapi ada orang dikirimin email yang tidak pantas, fotonya disebarluaskan atau videonya disebarluaskan, itu kan sudah terjadi sebelum 2017. Kekerasan berbasis gender ini sekarang sedang berkembang loh gitu. Apa yang dilakukan Indah kan berupaya memberikan pendidikan kepada publik, terutama perempuan. Tapi ada juga pihak yang menggunakan internet untuk memenuhi hasrat-hasrat mereka, untuk melakukan kejahatan. Aku sekarang itu mahasiswa, masih kuliah menuju semester akhir. It was around like Juni atau Juli last year. Tiba-tiba ada one of my friends yang aku udah lama banget gak ngobrol. She just said to me like, are you okay gitu, kayak soalnya kayak I heard from this other friend kalau misalnya nama lo masuk ke dalam kayak grup Telegram yang kayak 18 plus gitu, yang kayak bokep gitu lah ibaratnya kalau di Indonesia terms ya. Terus abis itu aku kaget dong, dia kirimin lah kayak screenshot this one Telegram group namanya kayak Rahasia Mantan. Di situ kayak mereka basically share like foto cewek, kebanyakan mahasiswa like selfie atau kayak foto dari Instagram. Nah, terus nanti ada tulisannya kayak nama lengkapnya,
basically like the full credentials, kayak sekolahnya di mana, terus abis jurusannya apa, angkatan berapa, terus nanti kayak di bawahnya tulis kayak if you wanna see like their nudes, silakan isi link di bawah ini gitu. Terus and then there's like a Google form. Bentuk formnya kayak you have to basically submit another girl's nude in order to see that specific picture yang di listing down dari awal gitu. Ya aku kaget dong karena aku ngeliat kayak my own like selfie which they took from like my Instagram. Ya aku panik karena I never had like nudes. Di saat itu aku nggak tahu gitu what kind of picture or what kind of media they have of me that they put in that group. Pokoknya orang pertama yang aku tahu dijadiin konten ini tuh orang yang cukup dekat sama aku. Makanya kenapa aku tuh punya keinginan yang cukup besar buat ngilangin lah istilahnya ya, buat nge-take down channelnya atau apa. Jadi itu bikin dia down banget saat dia tahu dia tuh dijadiin konten sama channel ini. Karena banyak ketakutan ya, takut keluarganya tahu atau takut temennya yang lain tahu lebih banyak gitu. Dan itu jadi mempengaruhi kesehariannya dia. If I call you but it's getting urgent, baru sadar channel tersebut ada buka penjualan konten. Terus setelah saya stalk lebih jauh, saya lihat lebih jauh, ternyata di sana ada juga beberapa orang lain yang ternyata saya juga kenal ataupun tahu dijadiin konten sama mereka. Aku sempat request ke adminnya. Aku nanya, aku bilang ini aku kenal sama orang ini. Aku bilang aku kenal sama orang ini, aku minta di take down. Dia bilang, boleh bro, delete bisa dengan cara bayar or barter. Sebenarnya beberapa hari sebelumnya tuh ada temanku, mutual aku yang kena juga mirip kasusnya di grup itu, tapi bukan di grup, dia di TikToknya Rahasia Mantan. Dan dia beneran ada nudes yang di-circulate di situ. Ada satu orang lagi, anak kampus juga di Bandung I think, dan dia itu persis kayak aku juga sih ceritanya, kayak selfie-nya dia diambil dari Instagram. Kayak mereka ibaratnya ngambil alih badan aku dan juga badan perempuan-perempuan itu gitu. Terus secara pikiran, I feel like what I wanted to do that time is to like stand up for myself, I guess. Kayak obviously I cannot say the same for everyone else, kayak everyone copes differently dan sebagainya. Cuman in my case, at that time I just felt very angry gitu. Pagi Kak, isinya dong. That Rahasia Mantan Google form, it was a submission form for names of girls that you would like to see stripped naked. Bro, I can't even tell you like how pissed I was. Kayak ini manusia, siapa yang bikin form kayak ginian, manusia nggak punya akhlak kan, gila. And then I had enough time to just make a quick video just to let everybody know. So this is what's happening. There's this forum out there. Please share this, raise awareness of what is going on. Protect yourself, protect your loved ones, protect the women and girls in your family, and please help make this go viral so that law enforcement may hopefully see it and may actually want to do something about it. I am shaking with anger right now. I have no words for just how bad the revenge porn situation in this country. I uploaded that on Instagram and then TikTok, and then I uploaded screenshots on Twitter. Twitter was where it really blew up. And nothing prepares you for receiving hundreds, if not thousands, of DMs
from victims expressing their sorrow and their bitterness and, you know, talking about how they've been a victim of this. Like, oh my gosh, thank you for raising awareness about this because I've been a victim. And then the next person, I've been a victim. My sister was a victim. My mother was a victim. And it's overwhelming. I was happy that it went viral for the purposes that it equipped people with the awareness and the information in order to be able to protect themselves and their loved ones, and also perhaps if they were to help me mobilize support by tagging the police, which a lot of people did, and I'm still very appreciative of that. The thing about wanting to pursue justice here in Indonesia, there's no justice unless you make things go viral. This is the message from Direktorat Tindak Pidana Siber. Halo Sobat Siber, terima kasih atas informasinya. Berkenan dengan laporan tersebut, segera kami tindak lanjuti ke penyidik terkait. I didn't hear back from them. Mereka masukin pasal di situ tuh pasal pencemaran nama baik gitu loh, dan I thought it would be like ya TPKS or anything like that yang emang untuk melindungi korban gitu kan. Dan akhirnya ya udah setelah dari investigasi itu mereka bilang kayak nanti bakalan dipanggil lagi untuk follow up-nya sekitar kayak 2-3 minggu atau sampai sebulan, tapi even sampai sekarang aku gak dapat kabar lagi. Aktifkan itu privacy. Direktorat Tindak Pidana Cyber Bareskrim Polri berdiri sejak tahun 2017, memiliki tugas untuk menangani kejahatan di bidang cyber, kemampuan yang dimiliki kawan-kawan dan terkait beberapa akun yang ada di Telegram, kami bekerja sama dengan Kementerian Kominfo terkait masalah akun-akun yang memang melanggar aturan undang-undang yang ada di Indonesia. Salah satu cara adalah kita mengajukan blokir, tidak hanya blokir akun, namun juga melakukan blokir terhadap rekening bank atau akun bank ataupun digital wallet yang mereka gunakan. Teman-teman digital examiner, setelah kita mendapatkan informasi, termasuk mungkin informasi-informasi yang viral yang ada di media sosial, untuk kecepatan kita melakukan mendistribusikan informasi yang telah kami dapatkan yang berada di semua platform yang ada, dan kami menghubungi unit-unit cyber yang ada di wilayah untuk segera melakukan penanganan secara cepat. Terkait dengan Telegram mantan ini sudah ditangani oleh Polres Depok di bawah Kepolisian Polda Metro Jaya. Hingga saat ini update penanganan perkara kaitannya dengan penyebarluasan foto korban di grup Telegram rahasia mantan itu masih dalam proses penyelidikan. Kami masih melakukan pendalaman untuk bisa masuk di dalam grup itu untuk melakukan penyelidikan lebih lanjut. Berarti belum tahu ya Pak? Belum. Yang namanya kita untuk menaikkan status dari penyelidikan ke penyidikan itu butuh bukti permulaan yang cukup. Perlu juga meminta pendapat ahli. Apakah dengan tampilan foto seperti itu yang disebarluaskan itu masuk kategori pidana atau bukan? Sekarang nama grupnya itu Mantan Premium. Sebenarnya ini grup tuh gampang banget buat dimasukin selama orang tahu linknya. Nyatanya subscriber di channel yang paling pertama Rahasia Mantan itu bisa sampai ratusan ribu kan. This channel promotes
ini tuh nggak bakal bisa selesai, nggak bakal bisa berhenti sampai owner atau adminnya itu ketangkep gitu. Buat aku nge-report dan mengharapkan itu ke take down ataupun ngeramein ini lagi tuh nggak bakal bisa bikin ini selesai gitu. Aku sempat isolating myself, ngerasa anxious, ngerasa violated, itu juga I feel like a big deal dan bikin aku jadi depressed. Dan akhirnya kan aku reach out ke yang Satgas PPKS, akhirnya dikasih bantuan counseling. Aku pengen do something about it, makanya aku kayak went an extra mile, kayak aku laporan polisi dan sebagainya. Cuman tapi juga my rational thinking ngerasa kayak ini sebenarnya nggak bakal ada jalan keluar juga gitu loh. I thought, oh, we're getting somewhere now. I'm so sorry that took so long. In reality, that didn't happen. I'm angry, I'm bitter, and I'm resentful. But sometimes these ads would pop up and it's literally like make AI porn in seconds. I carry shame that I'm not even supposed to carry. Because again, like, and I keep having to remind myself, like, this is not my job to see this pursued to the highest extent of the law. It's not my job. This is the job of government. This is the job of our lawmakers and law enforcement. Kalau tadi Indah bilang, ini udah ada nih undang-undangnya, regulasinya, tapi pelaksananya gimana? Hukum itu kan selalu terlambat ya, Indah. Yep. Selalu terlambat dari fenomena dan perkembangan sosial. Tentu masih ada tantangan, misalnya di aparat penegak hukum yang belum sepenuhnya memahami isu kekerasan berbasis gender online. Kemudian unit siber saat ini baru ada di tingkatan Polda. Sehingga untuk proses forensik, digital forensik, layanan dan seterusnya tentu harus menunggu. Sering terjadi celah hukum itu di mana victimnya itu juga kena pencemaran nama baik. Iya. Dan kemudian pada akhirnya kerap kali karena korban dituduh dengan pencemaran nama baik, kondisi psikologisnya memburuk, yang kemudian tidak sedikit korban yang kemudian mencabut laporannya. Apa yang dilakukan Indah, teman-teman memberikan literasi melalui medsos itu, jangan membuat kecil hati ketika misalnya jumlahnya masih banyak. Justru kalau jumlahnya banyak, itu menunjukkan korban memiliki medium untuk bersuara. At this point aku nggak berharap yang kayak, oh semoga yang kasus aku yang ini bisa ditanganin lagi sama polisi tiba-tiba or something like that. Enggak, cuman aku cuma berharap kayak semoga kasus aku dengan aku bicarakan seperti ini bisa jadi some sort of maksudnya pelajaran juga buat orang lain. Semoga it can help other people juga gitu, buat ngerasa kalau you're not alone in this gitu loh. Social media is a very powerful tool for spreading information, for education, raising awareness, mobilizing support. When used by good people for good things, it can move mountains, and we have seen it before. When used for evil by evil people, it can cause some damage. If you want to see things change, it starts with you. You have to choose to want to care about this. Make a lot of noise on social media. You have to want to click that share button. You're gonna have to want to click that repost button. You're gonna have to want to comment, engage with it. I'll see you soon. We'll keep in touch. A lot of people too easily think that, that's never gonna happen to me, until it happens to you.
a new documentary. Each week on 52 Documentary. VOA Plus. Scan the QR code and watch it on your phone or smart TV.